kirli bir sesin ortasında gerçek bir ayrılık acısının kıyısında duruyorum. Nefesimi kesiyor kendimde olmak. Kulaklarım oğulduyor. Dizlerim titriyor. Aşağılardan bir rüzgar terimden geçiyor. Gidecek yerimin değil, gitmenin olmadığı bu yere ilk kez geliyorum. Ne denizleri kalmış dünyanın, ne dağları. O kartpostalların manzaraları, uzayıp giden otoyollar, ormanların havası, meydanlara bakan kahveler hepsi yok olup gitmiş. Kainat bu evin, bu odanın, bu yatağın içi kadar işte. Demek mekansızlık bir aşamasıymış yalnızlığın. Öğreniyorum. Kendi bedenimi kendi saçlarımdan astım sanki. Tavanda isli bir ampul gibi sallanıyorum. Böyle olmayacak. Aklım bende oldukça doğrulamayacağım. Bilincimi ölü bir kuş gibi dalda bırakmak istiyorum. Bir dilenciden kaçırır gibi gözlerimi kendimden kaçırmak. Lisanımı unutmak. Gözlüklerimi kırmak. Yanmış bir ormanın ortasında bir ayrılık acısının kıyısındayım. Yaşlı bir çınar gibi devriliyorum. Kendi dumanımın altında kalıyorum. Hakkımda bildiğim ne varsa yanlış. Onun gözlerinde görüyorum gerçek kendimi. Annemin benden sakladıklarını, hiç sahip olmadıklarımı, başkasının parasıyla kaç lira ettiğimi öğreniyorum. Aşktan geriye böyle hoyrat bir matematik kalıyor. Kendimi çarpıp böldükçe cahil telaşımdan terliyorum. Bana soru sormayın ne olur. Bilmiyorum. Düşmüş bir elmanın ağacı gibi geçmişim. Ne o bana uzanabilir, ne ben ona. Orada öylece çürüyorum. Bir başkasında kötü bir hatıra olarak kalacağım. Ne silinecek hislerim, ne derinleşecek. Yaptığım kadar ne varsa soğuk bir pusula gibi önüme gelecek. Bir aşkın dökümünü okuyacağım. Kalbim uyanmasın diye dua ediyorum. Pencere önünde içilmiş iki sigaradan utanır mı insan? Utanıyorum. Yaşaya kalmak tarihi kendine göre yazmak da mümkün. Ulus devletler gibi yalanlar uydurmalı herkes. Kahramanlık destanları, fedakarlıklar, mitoslar. Herkes elinden geleni yaptığına emin olmalı. Çünkü kötü bir huyu var insanın. Ki bence dünyanın sonunu getirecek. Geceleri yatağa hep aklı girmek ister, aksi halde uyuyamaz. Öyleyse bir yerde aklamam lazım benim de kendimi. Kaybolmuş varlığımı geri almak için, aynayı kırıp içinden kendimi kurtarmak için geçmişi değiştirmem gerek. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Elimde fotoğrafların soğuğundan başka bir şey yok. Büyütüyorum gözlerimi. Büyütüyorum gözlerini, hiçbir şey hatırlamıyorum. Kaybedilmiş bir imtihanın sonunda bağlayıp beni bir yere götürecekler. Bir kilit vuracaklar üzerime. Bekleyeceğim. Zamana güvenmek zorunda kalmanın çaresizliğini tarif ediyorum. Tutunacak bir dalım olsa. Yalnızlıktan değil, kimsesizlikten ürküyorum. Denemeden bilseydik hakikati. Bir sinek gibi vurmasaydık kendimizi yerden yere. Bileğimi burkmaktan yoruldum. Sobalara değmekten. Üzerine 40 şal örtülmüş bir gerçeğin altında çarşaflara dolandım. Bilen söylemiyor. Söyleyen bilmiyor. Bu korkunç oyunun içinde bir başıma kaldım. Neden mecburuz bu kadar kanamaya? Göz açıp kapayıncaya geçen bir hayatın ortasında neden? Sorunun cevabını biliyorum. Dünya dönsün diye çekiyoruz biz acıları. Yoksa bu her şeyin ilacı zamanın bize ne faydası var? Bozuk bir arabayı iter gibi yüklendik bu mendebur küreyi. Saatler yürüsün diye feda ediyoruz anları. El birliğiyle taşıyoruz sonsuzluğu. Çünkü biz bedbaht oldukça parlıyor yıldızlar. Kahrımızla köpürüyor dalgalar. Bize zehir bir hayatta nasıl bir şey olmamış gibi ötüyor bülbül. Bize güvenip kurmuşlar bu düzeni. Başımıza geleni izah etmekle geçiyor ömrümüz. Güneş sönerse duracakmış dünya.
biz yandıkça yanıyor kör olası güneş. Ayrıldıkça, öldükçe, sustukça, ezildikçe yanıyor. Arkasını dönmüş bir kadının ardından böyle ağladıkça yanıyor. Utanması olsa bizim ona değil, güneşin bize bakamaması lazım. Benim ısıttığım gezegende bir adam böyle yansa, sönerim mahcubiyetimden. Sönerim.